Бер көн шулай гөлдәр баксаһында сәскәләрҙе ҡылдым тамаша. Хуш еҫтәре менән йән шатлана, нурҙарынан күҙҙәр ҡамаша. Нәфис төҫтәренә, буйҙарына хайран ҡалып, ҡыҙығып ҡараным. Эй, сәскәләр, һеҙгә кемдәр дуҫтар, кемдәр дошмандар тип һораным. Гүйә, улар шунда йәнләнделәр, нурҙар сәсеп ем-ем иттеләр. Әкрен генә иҫкән ел арҡылы миңә былай яуап бирҙеләр. Кемдәр эшләй, кемдәр ерҙәр ҡаҙа, кемдәр беҙгә һыуҙар һибәләр, кемдәр сәскә кеүек саф күңелле, шулар беҙгә дуҫтар тинеләр. Кемдәр ҡара эсле, тар күңелле, кемдәр ысын эшкә ҡул бирмәй, кемдәр килеп беҙҙе хаҡһыҙ өҙә, шулар беҙгә дошман тинеләр. Сәскәләрҙең ошо яуаптарын алғас, дөрөҫ тинем уларға. Эшһеҙ кешеләрҙең хаҡтары юҡ, һеҙҙе түштәренә ҡаҙарға. Күңелле эш, матур тормош менән йыл артынан йылдар ағырҙар. Эшсән егет менән эшсән ҡыҙҙар һеҙҙе түштәренә ҡаҙарҙар.